Nilo lagi dari anak lagi hal. Kini saja hal bedil tu pun ada tu kasoga itu doke sampai cepat dulu. Jika akhir hari kurang long hangsa diklaim kita long itu nak cerah tu long ini tu. Noralang itu nak kengkang mang cilo lo. Itu ning sampai kita itu nak long itu. Kidamtangan ni pendio pani constituency long epejer sila pen Congress party atum BJP long kachipa ok dun chiapan ang ringkik lang pen pinya hok hak epejer sia sokabui ing right pun chinam. Jang me achiklo ni phai phor ni lakhain ko rapli dio pani constituency ke parlo maduram tirang arong along dio pani BJP mandar committee atum pen chipatir pipon si BJP mass joining program kidengpon. Lason sipini joining program along kachipa okdun laki diopani constituency epejer sia maipu bindon ipen japon si epejer sia party pen don pharo kithongmabat lapen congress pen manap tirang pen japon si don pharo hinia bat pusi rada hong chailong lamthe chibaklang ponlo Lason se epejer sia party lapen congress party atom pini join dun kadogo bepang rumpet pen don pharo phoso sia rada tum BJP Racharia Songlong Chipa Ogdun Pen East Karbi Anglong District BJP Amaipu Roland Kiling Hilbensi Deng Ponlo La Penali Hisar Poman Pen Kachitong Dun KEACCEM Dr. Tuliram Longhang EM Lun Seteron EM Sir Jorongpar MAC Kadom Tirangpi MAC Sorbon Kumar Telinga MLA Dorsing Longhang MLA Bida Singh Ling VDC Chairperson Elis Tiranpi Lapen Amparta VDC Chairman Simeon Rongpar Lapen Dang Lokadogawe Chairman atum Stame Chitong Dun Pen Mass Joining Program along RDP Dunno Lapen Labang So Mass Joining Program Mayalong Diopani Constituency Epejer Sia Maipu Bindoing Tipen Rada Hong Jayalong Epejer Sia Party atum Mele Puji Henole Puji Stame Amai Pupen Jongsi Kachi Open Bharatiya Janata Party along Wangjulo Pulute Kwansi Mema Henomake Radatum Si Chinilo Pusi Lamthe Chipaklang Pon Arnam lang pipen thuram tirang report Northeast Today News. Mate gopilne ni thana jipul chepini. Ache ke jengsi ni li itum long ke bang. Ke the ke di itum maching hon. CM Dr. Chulang long hangsa raphang. Hangnat pipajil nuwe setame ladak. Arnam lang pi hawar. Diopani constituency Maduram Terang 1952 aningkan pen dah establish lo bon sitame penangan akan cek dia tu madak wanglela bon tame pinia ni bangke nili ningak long pen ning normal nili thang si pulse nili mang long ke mal le bangke ring lo lam nili thang si pulse ache sojong itu malong Dr. Turam long hangsar CM Karbi long ke mas council itu makin kibang lo kado mana ningalong ke ni Ate di polo, alang li, kan dia kaya pencen lo kaprek jam kaya pan kacing hong ke alang li, keceng siat hak long silo. Laso kan mungkin si, niludun EPHL si pencen lo, Kongres pencen lo, kaprek hampang asom pencen lo, kami ake hai, Dr. Turam Rong Hangsara ke Japon along si, kunci pa ogdun long ke itu nak kopai lo posisi kudang lo. Lasi nili. Kupine ini ngarom tuong mak kupine kaning jedam made idum kacing kice thandam chok che hele do ang sambe nili phan dia pon do si nili ake hai kethe ke dinga tum phandang suning re pamlo lasi ilum karbia khai akali ya somke il tumke kadu ka beta be chilo lake nili ninje tan eta nang nilo lake matro ake hai Dr. Turam Rong Hangsar alang li pensi il tum han ewan tipo Lapan dunon ke dam tangan si tame Karbiang long kang long development penceng lo kaprek ake miasai angge noel tu thegam long lo kang kaprek aphan pudam thai belo kaprek aphan jedam thai be lage matro Dr. Turam Rong Hangsar keja ke mi ajoy ni lo kalime ala radum kalime kalang non lang dam sinang
ningkan kuan pelone borpung tarapung atawar sitame kasiling atawar thangna tawe nili ta damber kado ko beta chinilo bon sitame non nili gari ta damu la ko ma ajone matro Dr. Tulram Longhang sar ajoinilo kali magalang radum kali magalang kalang jadi lahai ninga ting samdan kethek damlong ajoine si nilutun Congress Party ben same GOC alang li Dr. Tulram Longhang sar ke japo timkar biang long along chipa ogdung lo lasi non ngale tuma thengno nili lam ke jairek satame ke haide ke matro alangli nili tum akar biya khai mate hampha khailong ar jap luga joini si nili takni se dam khai chol kalimala di lasi pini ani pengesar nili name tum phan nili la bangso maduram terang arong asar nili mikhang matlo lasi la bangso arong satame penangan akisum ke boy do dak ben ha penaya balijangan stamit kasiling atawar tawe bon sitame nona bangke ake hai Dr. Tulram Longhang sar ilitum longwang lo itum kichunjia son ning binang ne ajata sanda longji talimana radum talang di lasi nili phi sitame nilong na charadun memen je gadau nilitum punya bindo ikan sih pen kedua mana kok nilitum lagi lagi anak lagi hal ini saja bang nilitum pun nilitum soda itu doge sampai cepat dulu je akhir hari Tulram Longhang sar kiklaim kita long nilitum nak cerah dulu long ini pun nona lang itu lo kengkam nang cilo lo itu ning samping dia itu imang dulu nih aku pitong dulu nih itu tanah cipul je itu ning arang pik lepas itu Jepang nang pangkang kami itu kacing kita kosong sih itu dak arnam nang kira Hawaii kami diklaim kita konsi mampu ade anak ni besok ni itu akhir hari kita itu hendak kira ibu ni itu ning ipok tanah talam deh bonus kami alang li Dr. Tulram Longhang sar ning kami perajo alang li ilitum long banglo lape aku thot ilitum acha tanane alang ilitum long banglo lahelo nili kan samne kachi ki khao ta nili si ke bang nai ma nali kumsi bang ma bus nili phanan karju bonus tabe alang li Dr. Tulram Longhang sar tim kar biang long ning ki me pera jo alang li kengkam ilitum long thangnak pinong desi same ilitum long na humri lo ning sampik lo Nasiri tum kiklan ke dalam lo, chok chile on same, ake hai sar MP, ake hai ex MP, ake hai EM sar, tumata me chuni lo, nili tum han, nijapon pametu, nili tum han same, tuari japon pametu, nili tum kaike nan tum siar jap lugi, lasi tum lambda me ninje oye lo, lasi andi isi men kado me to air jap pesna, ninka rom jimak pesna. आज जब तक पहले तुम आके हर डॉक्टर की लोग हम सारा भाई तुम चोरों ने उन्हें लगी चोरों एक नहीं तुम्हें नाम लोग आज जब्बार तुम्हें नाम लोग आज जब्बार तुम्हें नाम लोग आज जब्बार बीजेपी जिंदाबाद बीजेपी जिंदाबाद बीजेपी जिंदाबाद चोरों लो masih nang lampi ada depan konsistensi to Bisnong along joining program long ilitum han nang kacing hon pen malitum han nang kajin so pen alang li nang chitong dun ilitum kacing honai CM alang li Dr. Tulram Longhang lapen ke alang li bang rapet kithe giding alidar teman lapen ke ahin pen mana api asti men nang cetong dun depan konsistensi aluan pen nang cetong dun secretary president lapen ke rong paning cetong dun ke heading jirpo doan asi pinia son ke nili nang itu mangno karja blong mang ke nili nupen nalang literang saho thang sonak thaksin nili bang gabe cicini ne nili non jibotha nili kithi tang me non ni nimang long si mami ka jong si ne ngadak nang itu mangno ni karja blong no ini non tali ni bang remon le ni ka jong ne ne sini ne kena bos tame nang itu ne phanang chini
karbi tumta dolo pupen pul thimi dolo pupen ke kroi chenga doram lake aron barim kagli ka pijong lasi chuning nile tumpilo non ke hiniang deng lo aron barim ka chingro mamai ningkane sek karbi pipul hortara lang solo lakni ba ke tomji lasi diopani aratum ta ila kamaron barim ke kroy aratum bhan ake joy ben gari nang pipo ada ka tom duna je bhan ili chuning ilo nili hempu mukhang piras angkalo bindung ki dak diopani konsensia lo PSLC Cokoman pinidak diopani konsensia lo dak Arnam langpi kapatua klamalong ladak PSLC abitung binuding ti alang leke PSLC barim lo alang leke maipu lapen ke chunban konjunban ke singrong phar lapen ke kongres pen ke manop terang alang itu patir pi pomsin bang haro phosose aphai jaknang cipilo lapen abang fugang phitum da cheban lo adon আচ্ছা bang haro photo আমাৰ বিহু নৃত্য দেখাবলৈ sodon to bin আমাৰ বন্ধুসকলক আগফালে আহিবলৈ অনুৰোধ জনাইছো BJP ame hangke thek জমুৰীয়া ningan বিহু ingden নাই likera soklo masoke thek আমাৰ pache ton si alang tum ta bini pesal sinang join dom lo tapi nili tum ta deng pon lo lasi kebang journey ta me belek konsensi ta me laso pesal si pe ke ong do atum nge join ji to ola asli tum ke bangyo bata de tum ke boycott pa system ave je tum banan ke ni tum ninga klong pen deng pon po karbi anglong kapaching thurja sayang deng anu tinda me dana cerap cetu do nanji asinil tum ke openly si public interaction CM public interaction pun tum bilo ye CM rara tum pen kaching ki ga cethan lapen ke ga cethan ga chimung asa yang deng ta along tina konsensi da tum pajut lo pajut pen si rara tum kupima kisu kidoga hormuan da ame thangalam penda cethan lo lapen parta me alang tum tok jir pen pin pura lota na pin lo lahai Namun jurji itu misi tendar korpon po lasi pini ka preka saive so sain dek tentang keceng pen lo PSLC long kita tu kita pini di kace udun lapu wate ini tum kace pusi PSLC tum kai long kai cerai nangi pusi kai kita nenje bom PSLC atum jago kami kece keding teman tak kita pini apor pe ani non ke kecing aku ke kecing amian ing thanang ji posilam theda paklang bom kita ke non ke kecing amian tang than ji kali kecing phansi aku pangrom pon bom la poson non muke khelonjia okhomia phan parlo ponlo lapen non adibasi tum phan parlo ponlo mo arni ke ong ke bihari bengali phaneta alang le tum ta ke pang parlu ponji aphansi body ponji singili chini da athe ke chengsi ko ke alang le tum long ke support dun nili ke protest dun anta nili phan nang ke chingwai nang pahem su nang ke than la poson alang le tum ke the ke be asu mane khelonjia punon adibasi to elutum ka alang le tum long cepa helu tu nanti pun jadi panas tanpa. Seta lapu pini apor bangke adibasi tu pada district membership pekpon central long pekpon lapu sone tek mono aku ha kelon jia tu pada angkan kata alhi sapu ason zaman ibo ulutan te konase alang tu pada mesen pun jadi eli
kamun thi dong nala muani si ke bihari bengali phanta alang le ke parlu yu phansi ke bor ipon po la si la hai pensi ni alang le tu ke pechar si pensi o si bjp lo engel non pini ni tum Ia Secretary President dan leaders member kata kami unpen ba team tu mana ba ke bangkor ini lapen la claim barim tum tado lapen te kadu kami ke bangthong bang pharoi thom don pharoi thom adon don pharoi thom sosi ni tum ke church long BJP long cepa of dondo Nili pamuhatan pendapulo je alang litum ka anisi ko ikithan ikimum lesen ilitum inglong akai an chingrum a platform inglong akai an chingrum nangji inglong akai an chingrum lote ilitum khai cherai unji kusekubo kita nona por mope hatan ilipulo non ke adivasi ka inglong akai kusekubo ST kusekubo thelon jian to mate ST aso se tangthek ponrong pulotan ke moali siga alang litum ha Bihari Bengali Nepali atau mata lason si alang litum hut kecepahi mana election kecepahi penamen pe alang litum mata to kepang romponji sase mo body kon matha ponji kusinili matha dun lase nilin la puson rakthak pulotan ke ilitum non ilitum han BJP party ilitum han Dr. Tuliram rong hang ekeja pon lapon kaching thur pen chenglok lapen dhorom lapen khai chipupe dhorom chipupe pin pen angri pen ke pon the angri ke padu the angri pen ilitum ke claim ke dam thekolong la hai thekolong pen singili che open la pu join la Lili along kapek pudamun sika bukajan el lapen dopani homosti ke non nikan ini thomlet horeta lada ke hai unji puke nili gamlong le ini tuh Bharatiya Janata Party lo sipa ordun itu ning samolo laban ini tarik drop ani madram terang lo dak mass training program lo itu itu dia rara tuh kami tim kar biang long ke jalong tu sipa ordun long laban kam sisa pen an cirap itu mulai pai itu ning sampi lo laban ko pia posin itu tim kar biang long sipa ordun maje laban lo je kar biang long kar bia khai phan kisung kan siapa jok ike majok la doktor turam lo hangsar pera kaprek majok ta un elo lasi lebang so doktor turam lo hangsar phang ki claim ke dam ningkang sam ke do mate ke thek dam long kiun ke thek dam long ajo nisi nilitun congress party kan COC nilitun pulang li main singgara ke hai AGS dan daripada mobil komedi ala itu mungkin CO pensi non tulam lo hangsar juga lo itu cerap itu si ni tum ini ani benke BJP long cipa ogdun lo nil tum non banke tang horin la ke form an ke tum join dun lo ada ke tum lo aku ke do tum ka do mata members tum ka do gono benci minister ba flotsi MPC tum bansi ke kapita tarang so kardi soro maje katala kardi ko tarang so bang suriket to termulo bang non mage pakini tekse lo bonus tame kadu kami ta chini nang poje tim kar biang lo tim kar ala tulam lo hansar ke jabak tim kar biang lo ija ke mesena lo bote kadu ka be tame chitu dum lo ba ke mang kar bia khai ke mang aso dak chu che thang nat ta we lasi kadu ka ta chitu dum nang ji lasi nening theklo alon kida kapre party mate party tame non party pe chitu dum ji mate he people lo ija apang mesen lasi kadu ka chitu dum ning theke do